ikhona iwoman okhule mhlambi ujonge kuyo the Vatican. Kumama. Awu! Wow. Nje. Kumama. Ama. Nje. Kumama. Dinje. Kumama. Inja. Kumama. Hey, no. Strong woman. Yeah. And then apha ku industry Ngubani? ukhondo te walandela. Kukhona abantu boqondo bana go Nkosi yami siyambulela ubani Uba ekhona pe TV. kuba ekhona indima yey ubuqoma indima yakhe yaziba indima yakhe evakele. You know ndingekangeni ku industry. Ndandisithi xa ndijongile ndibona Pamela Nomvelo. Ayisukisa wena man. Yo! Untsiki. Dinsikzo. Yo! Hey, ndithi man. Nanku ke lo muntu. Wow. Wenza zona lo. Yeah. Why pusha mola? Wa push passion. Push passion. Yo! More apha kumnaqoma ya. Yeah. Wow. Ndifuna ubanje. Yes. Xa kuthiwa nanku vathiso sithi kufuneka abantu bavuye baxoxa hey sinethemba kuba mhlamba ngayenza ke le xa inosibani into iba mnandi. Yes. Kuve xa kuthethwa Meryl Streep wala ku cinemas. Iron Lady. Yeah, all right. Okay. Njani? Now namhlanje kusenze njani siphethe umcimbi International Youth Day namhlanje. Yes. Othina ke. Yeah, into zothina. Into zothina mfundisi. Into youth. Yeah, youth. Baxa kuthethwa ukuthi wona lelizwe saxhomekeke ezandleni zethu. Thina youth. Thina youth. Yeah, please. Now ndizama ukubheka apha eMzantsi Afrika. Reggie. Ubangaba besinothi masithatha bemnye. Esisakumthumela emazweni. Ayosimela silelizwe laseMzantsi Afrika. Ayinamsebenzi mhlawumbe bawenza ntoni noba kupolitiki noba usemthulweni noba ukuzemidlalo. Oqonda into bona angayi-ambassador yethu kwaba bantu batsha ukhona othi qatha mhlawumbi kwaba bantu batsha mhlawumbi noba usereyidweni eTVini Kufika babe babini. Yeah. Part kumafana. Youth. Okay, all right, yeah. Youth yam. Youth yam. Umphatholi. Please. Youth yam. No Robert Morale. Youth yam, youth zam. So uthi bangasi representa kakuhle Very well. ezizweni. Very well. Maza kuthi qatha abantu kwakhe ingqondo. Okay, mandingathenga ubuso. Kanti ukuyeke wena. Nami mandiziyeke nami. Kuthi ngurich. No. No, not at all. Not too rich. No. Ndisakhangela. 0891104757 kanti pha ku page yethu mhlobo wenene 88 ngomphi umuntu omtsha. Oh yeah, kumhlaba Monikai. Papa. Yes sir. Kunjani ba? Sabula mbuda. Yeah. Yo. Sithinde ngimala ngolomfumana. Nanku. Ngombhale phansi. Kakaba umcinga sabuyela kuwe. Ngombhale phansi inamadoda. Yeah, 27 ibisusu phambi kwa 3 molo. Molweni sangisa. Molo mama. Asange thukayo. Hayi asange. Kuthi qatha ubona ngimatheba. Oh yeah. Bona Queen Bee. Bona ke ngithatha ke youth nyani ke. Izamthini? Yebo, hayi nami kunjena ngalomfana. Hey. Maka nje. Hi. Man. Yes sir. Kan. Shap kunjani? Shap namhla nomsiyana mango ne. Yes sir. Ya andithanda ukufikile mbalula man. Yathi kwathumela yena. Yeah. Uthi naye ubuyuthirha. Youth yakhe. Youth yakhe. Oh okay. Oh youth yakhe. So into lapha emntwini. Kuba hayi wethu youth kum. Youth yam. Hayi party. Ndiyibambile ke. Youth yam. And awuzumphikisa nge-youth yam. Okay, youth yam. Ndiyayithanda manje eva. Youth yam. Youth yam. All right. Yeah, hi. Hayi bobaphi. Molo. Kunjani?
Siyaphila khona Nkosi man kunjani? Ngiyaphila ngunonala Dose mina ndingamthumela. Awu. Nonala Dose. Ngolapha ekhaya ke lo. Nkosi kakhulu mama Satambani? Nonolitha mehle makhulu. Okay, Nkosi kakhulu ke sinolitha. All right, so bye. Okay. Yeah, hi. Mangabanani phone radio, which means ayikho radio. If uJama Queen, the first lady of EBE, ayifonanga, which means akufonwanga ngabaphulaphula. Molweni kuma mubatiswa ndahamba studio. Molo. Ndibulisile nomarashi. Jwala sana uyayenza into yakho. Manike before ndakati ndibulisa kuwe, manike lokubabhutisa yebethu. Without a doubt kalokusana ne. Kumafa bavuma. Wait a minute. Hi, Kaluma my guys, honestly speaking, Umasa is moving into the right direction from Izimvoza Bansundu to Mshobwenene FM as the current producer, plus Kelvius Lumusasazi, and also now the face of Umakam. I mean, I think he stepped into the right direction thanks to Muado. Okay. If it wasn't for me, upgrade. All right. Naye ngondweni. All right. Unathi kwenye Unathi Mankai. Oh, okay. Yeah, Unathi Mankai. I think indawo asuka kuyo. Yes. Nalapha khoyo ngoku. Yeah. I think it's enough for basingamenza noko iambassador yethu. Umzekelo omhle and unebali. Unebali one nyansile. Okwesibini nothobeka apha kuyi. Yazi nqabile DJ Lavat ngoba uthi achieve izinto enze into ezinkulu amazi umuntu. Yeah. So mna ndicinga ngayo. Ingabe iphindo banathi umuntu achieve amazi umuntu ehafu. No sentsho amazi Ingabephi because naku umuntu achieve into ezininzi apha emazi umuntu ingabephi. Hello. Hi. Bapi samkhala. Khawuthethe nabo. Molweni. Hayi mama. Mphathi kunjani? Philile sisunjani? Alright, ngithethe navane yahle umelwane kaReggie Craddock. Yes, Nkosi kakhulumele ye. Ngiyahamba noma Mphathi yazi ukutiza uphathi kwamafana. Yeah. Ngihamba naye kakhulu umzekelo lakuthi thina abantu basebatha. Nabo kwa Mphathi ke kanje yabona mama ba-strong. Mama ba-strong. Kasendlule kulaa ndawo ye-youth. Uthe uyi-youth yakhe, umuntu uyi-youth yakhe. Uyi-youth yakhe. Nkosi kakhulu kababa Nkosi siyabulela ya. Kanti ungasibhalela phayana at UWFM 88_106 FM 22. Phambi ko-3. Uzonwabele vele ke? Ne? Inhliziyo yami incumile. Nkosi yami, yes. Uhathi umhlophe. Hayi. Yeah. Phela zi-words zamagama. Ngayazi naloo nto. Ungabe words amagama. Vele kunqabe kwa i-words. Yeah. Now lixesha loba nomphulaphuli makhe ancokole nawe man. Nyani? Yeah. Ngubani umuntu onovuna uncokola? Ngubani? Yenza into bana kudala into zoyikwa ehlonitshwe kangaka nomarashiya. Masincokole ke gents, masincokoleni. Masiyenda bethu nalo. Yeah. Fatsondaga 08911047757 at the Vatican. The Vatican ku Twitter at the Vatican. The Vati _ Oh, Ken. Oh, uKen wakhona? CAN. The Vati _ lamthuhuqa phansi ke underscore. Yeah. Can. All right, yeah. Makasive mhlawumbe kukhona into obungathanda ukuyitsho nje apha kuye mhlawumbe ukumbuza yona. Masive ku 08911047757. Hi. Hello, amaza njani? Mama sonwabile wethu nanku sisivathiswa. Hello sisi. Hello nakuwe. Unjani my love? You love. Ndiphile kakhulu. Ndiyakodlula nawe. Andisakuthanda njengalo xa usithi ziyanza. Sakukubonga ndikuyeke ziyanza. Ngicela uhamba nami ngomthi kuba nonosipho kaMakhuphiso my love. Oh, thanks Iphosi. Andikuthanda ngikuthandaka. Nkosi wethu siyabulela mari asikhangela umnyaka onyicala molo. Oyini mazani njani? Sonwabile nanku sisivethe. Molo mama uVathiswa. Molo nawe mthinam.
Njani mama? Right, njani? Right mama, andifuni ukuthetha nisi, ndifuna ukuthi wena lapha enhlizweni. Yeah. Wakha Nyankuso ndisedelphi yenze le nto yenzayo siyaphila. Enkosi. Nkosi ke mama, nkosi kakhulu. All right, akhaje nkosi kakhulu. Asikhanga nomnye nanku sisivet. DJ Vet. Yo. Hayi ke ngu-DJ kwalo fonayo. Hello DJ. Welisile mama, ngimthela Matwana apha eCape Town. Hello. Okokuqala mani mandincoma umsebenzi wakho omhle mani uwenza kakuhle. Enkosi. Nolwimi lethu mani uthi usowubetha uve nje uba isiXhosa sethu sigcinile sithetha kamnandi. Yo, enkosi kakhulu. Ngicela nje ukushiya nje nombuzo mama othi yintoni ebangela ukuthi ugcine isidima sakho kodwa ngihlaziwayo ungadunjelwa yinhloko yaqonda ubhale emaphepheni ngokwenza into ezimbi ugcina umsebenzi wakho nje umhle for nabanye abasakhulayo ke ngoku osaziwayo. Jabula. Enkosi ke All right, uzamamela eradweni. All right, isithatha ukugqibela. Hi. Hello. All right, yeah. Hello. Amazwa. Ewe, nangu sisivet. Yes, sisethi kunjani? Ndiphilile futhi unjani? Ndikhona uthetha noThozamile Siyila ndise-Freedomburg. Mola Buthozi. Uyayikhumbula la ndani ba kugazi lami opho usithi khulula kalo ntombazana umele ntoni? Uzichaza nyani ndake kubona nakwenye igame airport ndathi ndiyaneqa kathi soyosona. Lisho lase-airport ke ngoba i-airport izindlela si-late. Uyazi nobana i-flight yakhe ngathi ngo-8 ebusuku kodwa ube late. Injalo. Ndase-airport. Hayi. Iyabuza Phumphulaphula. Uhlala njani wena wedwa? Kungabhalwa into ezoyikekayo ngawe. Yo, ndisinda njani? But Yeah. into mansoske ndiyidibanise nalanto busithi Yeah, nje umyalezo kumanina eloMzantsi Afrika. And I think into general. Yeah. Never compromise yourself ne-values zakho for a quick fix. Wow. Kunzima kule industry. Yeah. But and kuba buhlungu, you are tempted to take a shortcut, but never ever. Yeah. Because isidima sakho sawuhlala si-intact. And the minute kuba njalo cinga apho usuka khona. That's all I have to say. Yeah. Ewethu ubonwabile kodwa besiphethe kahle yini nomntana abantu. Yo! Nantingela ne-stock sweet. Oh yena nkosi yami. Kukhona nomphulaphula obuza apho kanti nibuzelene apho kusisivethe ubumamni. Masukude. Masukude. Yes. Khontwana ngapha emambondweni lusikisiki. Oh! Ubugodlile kanti. Ubusekhaya wena pha. Hayi. Oh. Ata. Oh, all right, yeah. Now, mna umbuzo nawo phambi lobana ke siphelelwe nalixesha. Yo. Uacte kakhulu noJet noVika. Yeah. Uacte kakhulu naye. Now mhlambi ikhona lanto kubana njenge actor ube ne chemistry nenye actor okanye ke mhlawumbi noba iye yenzeke njani uyakwazi amanye amaxesha ukurecommenda xa sosifumene i-role urecommenda umuntu oqonda bangasa act le role uzabe uncedisana nayo. Yenzekile kwezinye i-characters kwikazi besi recommender, but sometimes i-producers baya decide basifuna usibani nosibani. Yeah. Now it's for you wena mntu uba hey mandikhe ndiyohlala nabanye abantu singangeni esetting ku code. Yeah. Ngena pha uncokole nabantu so that to break the ice. Yeah. Yabo. So uJet besiqala usebenza soyi2 kumfolozi. Yeah. But kwakhona nje chemistry. Oh. It was just there. And yeah, I think intuba kuba lula unantsika to ufike ekhululekile bengafikanga ba ndinguJet noVuka yini namampela. Hayi no. And siyakwazi usuggesta ideas for the scene basingayenza njani uba kumnandi kusebenza nomuntu okhululeke kanjani. So mhlawumbe ibe chemistry nje enzekayo phakathi kwe-actors ezimbili. All right. Hayi ke wethu
ngelishwa ke into zimnandi zihamba zifike lesiphendweni. Kuthiwe singaqhubeka. Oh, message. Oh, okay, all right, okay. Yawuqunjelwa ngabaphulaphula bakhalisela ngento emandi nje. Kwazi kakhulu no enkosi kuwe man siyabulela man. Besihleli naye bethu nosasaza saziwayo wethu uSisivathiso Ndarha. Yeah. All right. Sasaza saziwayo wethu besihleli xesini mnandi sitembe ndobana nawe sikonwabisile ke Sisivethe. Kakhulu. All right. Kwazi kakhulu kamphulaphula siyabulela bantu kushiya kunye no Casey esithi masigoduke 326. Ivoice yami konjena ke kahle. Kutheni bayicacisa? Hey. Hayi noba mhlawumbe excitewa nguye. Ngifuna lokho into bana ngenyimela kwazi ukundrecommenda pha xa kuthiwa manje ngubani manje change nolaziyo ethanda indawo. Nganje comment. Kakhulu bani. Kuthi ubani change nolaziyo manje kwazi uthetha ixhosa simandi. Yena voice emandi ezakwazi ethi indawo ethile athi kamele kancinci kuthi ndisebenza abafanyana. Masa yanti naye umuntu. Masa available. Kwazi kakhulu Sisivethe siyabulela manje. Okay, so bye.